아침 햇살과 Phung kaham jotono no haino hai lamsok phiro ani ta kaisa kwtal vlog o. Ani mobile gondogol wngjak, am bagwi ani vlog rok rwna lero, edit khaina lero, am bagwi rwna bo lero ta. Hwnkhe tini khe vlog chengma bo lerwi thangkha. Tangwi hinkhe miyani simi edit khai tongmani. Wswngya, wswngya, tini phungo se wngwi nai, tini phungo se ang video upload khai rw, miya sari gorona tongma se. Hwnkhe tamwi tongo 9:30, hwnkhe video edit khaibai nai, download wng sini, mami rok songbai kha, mami songwi nai, mai mui se paikha, bwsano mai chari paikha. Tabuk khe 9:30 tamwi tongo. Mobile bo tam wngkha, kok sai tong phano khorang paya rok, am bagwi check kha khai se ma khai tongo ang tabuk. Joto to check khai mangala khai phano, je check khai man khai nai ulo wngya hwnkhe teisa khorang ri rio nai ta. Tamswk kharmi jang kha ang kwpal hamya hwnmale rang kwrwi o khe mobile bo nosto wngna nai tongkha. Hwnkhe mai rok chai paikha, hoba khe tabuk phungni kam paikha, mama no tuku rwui nai ri rok suna simi tong sio. 9:30 tam toka sal chuchugwi tongkha, ri rok sujak ya kho. Miya bo ri kisa se ma susio, mane khe pura sui maliya, je nangmani nok simi sukha. Miya ayang o thanglaina bagwi dolaimani, dolaimani tabuk se doi, doi se ongkholai malailiya. Hwnkhe chini nong khaito nogo kwrwi thangjak, bo khaito koyek din tongwi se sokpainai pho. Hinkhe ani vlog no jotono paithak jora nai tongbai tei subscribe khai korok, subscribe khai rwbaidi. Naidi tei like bo ridi. Hinkhe share khaina muchung khe share bo khai mano. Ani ro comment phaijak kaisa, porijak kho haiphano saka o notification o phaijak ta. Hinkhe amtwi hinwi sao. Baini nok bobo ang confuse wngwi tongkha hinwi sao ta, hwnkhe ang nok aswk khe kwchwk kwrwi. Obo khe, obo chwngno jaga bagwi rijak tongo, hwnkhe kisa jaga bakjak, abono tei kisa painai ani bwsai kotor khaijak, ayang o station bwskangni abo. Hinkhe jotono jani jani jaga bagwi rijak ta, hwnkhe tabuk je nok tangwi tongmani oro nukmani abo hwnkhe Laktini jaga. Babuni simlang tongmani, abo khe Laktini jaga, hwnkhe ah jaga o hwnkhe nok odeng modeng tongkha, Lakti song tangmai wng tongkha, hwnkhe nok to nosto wng thangnai bwla, am bagwi chwng tangwi nya aro tongwi gerana apatot hinwi nya abo tangwi tongo ta, abo ba nok kwlai sukya, ah nok kwrwi, bwrwi rokni nok kwrwi, bwrwi rok nok kwrwi nukha ta. Hwnkhe ahai ta, bo bujikha, bujikha comment khai di, sapidi, bujikha. Gudung gudung o jaga nahari ko. Gudung gudung gudung. Are! Tam nwng kese kese wngsa. Ari! Bini yango nai aro nangjagwi nai. Nok rok pharjak ya kho tak si nok rok pharnani. Maya horo mai chajak ya maya khui nai mai chai ma paikha 9:30, 9:40 tamwi tongkha hwnkhe gunda bo tihajak ya kho ahai wngjak tisa nai tabuk. Bwrwi rokni, bwrwi rok, mane, bo jagani bwrwi rok, bo jagani ang saisi maya kho. Sikla phuru hwnkhe, ani ama babu song to hwnya. Tobo khe pwrai borokno hwnjago. Uansukjago ta sa waisa waisa ta sajago jotono. Nwng ba hamjwk se thang paiya nwng sikla phuru ta. Nwng ba hamjwk se thang paiya nwng. Omo ba nini nok boya, ayang o nini sai nogo se nini nok hinwi nai bwrwi rok niji nok kha tei hinjago, ang babo nogo hwnkhe kaijak phaikha hwnkhe hinjago, nwng ba bui nukhungni borok se, oro ba nwng ba hamjwk se phai, nwng ba hamjwk se, nwng ba bui nukhungni borok se, hwnkhe bwrwi borok nok bo jaga. Jephuru kaijagwi bwsa manwi nijini, nijini yakung bai bachaya sak, mane nini bwsai phano ta nini bwsai sak sak nok tangwi nai. Obono chini nok, hwnkhe aphuru se ani nok hinwi ang hinwi mansinai. Emni to obo ani bwsaino tangwi tongo. Odek wall simi tisajak tongmani hinkhe tei baki jotono ani bwsai khai tongo. Haiphano abo to chini jaga ya bwla hinkhe ani nok hwnsuk maya ta. Ani nok kwrwi, ani nok kwrwi kwpal, ani nok kwrwi. Nok tongwi le tang khainani yango kunu phano sujug subida kwrwi. Bwsa to torwi tongo porinai hinkhe chwngba ulogo yang yang se ma thangani bwsa porina bagwi bara tara hinwi rok se ma tongo. Hinkhe nok tongwi bo kwrwi bo ekui kok. Hwnkhe ani vlog no jotono paithak jora haino hai saklaio nai tongbaidi skip khaiya karwi. Mama. Ei. TV o, TV o diyan, pura TV. Hwnkhe ang kam rok khai paikhe na. Emne bai thaichungo phone khai ano ringjak tini Children Day bwla. School o phaidi, cherai rok mwsama nainani hinkhe khejri songlainani phaidi hinwi hino hwnkhe aro cherai rokni buma bupha rok kwbangma tongbainai hinkhe ang thai phano chuku hwnwi ang sep seleru. Seleru bolte tamba lachio ta. Tangkai tongwi no aro. Ano bwsa bai bono kisa nok kudul khaini bini chamani nwngmani rok disturb wngthong. Mane khe time to time wngya hwnkhe no bini tabuk niyom mote niyom choli tong bwla, hamba kisa koroi thangkhe no bo mai rok chaya wngthong, hai khe ma tukuya rok wngthong. Hwnkhe hamba khe nokni kudul nani seleru ta hwnkhe. Kisa misa sarigo di pojaro thui bacha khe simi se tuition rok kwrwi hwnkhe chwng bai song yang rogo beraio bwla. Phung rogo waisa thang thuna swkang ayang phaikhe no tukulai ma thulaio. Mai se thanglai hwnkhe time kwrwi hwnkhe hamba khe baino ang thanglai baino thang sidi hinwi sai rikha. Hwnkhe bai khe cherai rok mwsama naiphai naiphai di hinwi tongkha hwnkhe hai phano thanglai hinwi sai rikha ta baino. Tabuk khe tukui musi paikha, tai ani bwsano muthuri rikha, hwnkhe mai boksai rikha, ri rok subaikha. Hwnkhe thui tongo ani mama, ang bini gana thugarna mai karino se boksajak. Bini se tei mwnwi nai wngwi tongo, ano khatok khamglak hwnkhe thui bachai phano mai off khaisinai ang, thugarna kho tabuk joto bo thui bachai ma alaisinai tini. Ari kaham jotono no, hwnkhe tabuk hwnkhe 3:30 tamwi tongo, thum bachakha, 2:30 hai rogo bachakha na, bachaui nai ani mama no charwi akorwi tabuk khe ri chumrwi putla kwbagwi bini nana bai beraina hinwi thanglaikha, hwnkhe ang khe mui songna nai tongo, sora songna nai tongkhe yango oro Sintex gana o thangwi nai bachaina hanai ma se bridge saka o borok kwbangma nokno ang phunugo no. O jaga o phaikha ta ang se bridge o borok kwbangma. Tam khai hinwi tong tiro ta ang khe. Tam khai hinwi uansuk tong ta. Abse chini para tini orchestra wngna phu. Hwnkhe orchestra to nukya baluk sukha jibon kormo ni je agi ui o para rogo wngkhe naijago sikla phuru. Emtwi last hwnkhe tiring naijak ani bwsai baksa thangmani state level simna o agi wngphuru ani bwsai baksa thangphuru. Hinkhe ang pore tini se orchestra rok nuk sinai. Hinkhe orchestra wngna khe chwng tai phiyok si o hai khe. Tai se nok gana o nuhuri se tongo. Nai lainai ta bai bai kok sa pai laikha. Nai lainai, nai lainai hinwi. Motor rok yogwi tlang lainai hinwi. Motor yogwi isim peri molma rok tlangwi nai lainai hinwi. Tabuk khai ani mui rwk de, rwk de. Mui munkha, kari mankha, sora songo akran bai. Suri akran suri bai. Ye dekho akran koto koto. Hinkhe chwng sob somoi no akran chikon mang phaio, tini khe akran kotor nogo tongo, hwnkhe songwi rikha. Ma songbo sok pailai khe yang horbo wngkha songde songte. Manwi koi ekta hugrana, hoba khe kam ses, kam paikha. Tabuk khe bai bo sok paikha iko, Sion bai. Hinkhe ayang o dogan thanglai o garana chwng. Cha nwngainani sari o kai, horo kai. Orchestra, orchestra. Tabuk khe dogano habwi cha rok nanglai kholai bai songni. Bini bwkara song oro ta, mane kaki song oro habwi nai mamui songnai tonglaio. Bai phaban mamui songwi nai thangnani hinwi nai kaki song khai kwthwi thangjak bwla hwnkhe borok taksa sokpaio. Hinkhe mamui songwi bahamjwk ba mamui song tonsoni sakai mamui songwi iko bai no kisa help khaikha hinkhe mui songbaikha tabuk hinkhe mui songbaikhe chwng thanglaisinai baksa. Hinkhe tam tam mui song tonikha kaki song bagwi hinkhe iko tha obo khe godok hinkhe o jaga hinkhe khamka baja tongo. Ye dekho. Borok khoroktham chanai hinkhe cherai rok cha tirino. Hinkhe ta khe toktwi rwk di hinwi sao hinkhe toktwi rwgwi tongo bai. Hinkhe aswkno mui songma khe chwng choi. Ang khe nogo mui song kai phaikha. Tai nangliya. Singra chajagwi ni bohok se thin thin wngjak mai se mano maya. Yang khe borok thanglaijak. Ba, ba, yak se pupakjak. Hwnkhe kaki song sok bai tiro, tabuk khe borok suri laina hinwi hablaijak. Tong thangkha mobile. Kalaidi, kalaidi khai. Ha. Ei, ko sini orchestra ni lighting nuhur tongkha na, ayang thang yang tola pool digi o hwnkhe no. Orchestra. Biyang tei phone thang ta, bini so. Tabuk khai chwng. Nok gate o sok pai khe. Soitan. Mirik mani, mirik mani. Ta kubura khe ready se wngjak, yang khe muktwi phaijak mokol kwchak kwchak. Orchestra da salam no, salam ya. Tabo. Yang ready rong phaijak. Ani mama bo kwchangjagwi thubui thubui jani bini choso khe chinta nangjak mwktwi kwlaijak tongo. Ma kapjak si tabuk. Babuni sara dogan nai tongkha hinwi nai mwktwi kwlaijak tongo. Kokoi phu kokoi. Kokoi. Oh my God, chair kak thangkha. Hai bai, chair kak thangkha. Chair kak thangkha na hare, o chair sajwng chair chikona asoi. Ang aswk rok male chair kak thangkha, mama ni chair. Oh ma. Hwnkhe tabuk hwnkhe 9:30 tamwi tongo. Chini o parani orchestra to ses chengya kho. Ang se bwsarok khai chit kwlai thangbaikha. Bwsarok khai chit kwlai thangbaikha. Siyono mwktwi thang tongkha, ani mama bo mwktwi thangkha. Borok nai manchino mai chai thujaknai ta tini ba. Tabuk khe bwsarokno muthurwi pak kaisa nokno phunukna bagwi thanglai tongo bai bai khe nighty kanwi. Nighty kanwi si chini khe. Hwnkhe lakti bo sok paijak naina hinwi. Naina hinwi sok masa rwjai bising se hapjak. Swtwi bai mwnam kha. Boro. Twi lui ridi. Nangla nokni sajwk ba, chwngba buini nokni se. Ai, thaya khe tongdi. Thaya khe tongthu. Borok le bangla ho. Uff, ani si camera hamya tambo bo rumu duru duru wng tongkha. Pak kaisa thang phailaigeno. Packet. Uff, lama rok se. Kwrwi khe borok bangkha bwle. O sa phurja aswk borok bangya na. Orchestra sanjak borok bangya. Oh, sikla sikli rok. Oh, se sok sok. Hai, kwtwi rok paisa rok musu dokhala sa bai. Chanai ta. Horo cha phaile na paikha kai? Oh. O sari kisa miking bai se aswk borok jomokha. Toko boran buma khe oro chakiri manjagwi ko rwi tongo ukologo phita khaui. Mar khe kwai seram tongo. Yang khai cashier hi manager rok tongo. Manager khe yango, yang manager. Cashier. Kok kha ni sadi ba. Chwng thangkha hwnkhe norok phailai si nailai do. Oro bihik bwsai ko bwsai bwsa twi phailaijak. Chwng naiya, chwng kwai si norok phaina phaio. Sandal rok kajak.